«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Группа. Төркөм. Группа для предпринимателей. Эшҡыуарҙар өсөн төркөм. Группа для предпринимателей. Эшҡыуарҙар өсөн төркөм. Радий Хабиров создал в социальной сети группу для общения с предпринимателями. Радий Хәбиров бәйләнештәр селтәрендә эшҡыуарҙар менән аралашыу өсөн төркөм булдырған. Радий Хабиров создал в социальной сети группу для общения с предпринимателями. Радий Хәбиров бәйләнештәр селтәрендә эшҡыуарҙар менән аралашыу өсөн төркөм булдырған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».